Jolanta Szkudlarek w konturze bez kresu. Niebo jak ciężki dźwigar nitowany gwiazdami. Księżyc nocy, dzień słońcu, holujący w bezkresie. Przemyślenia cyrklem rysowane, pogrążona w toni życia. Wiatr mnie nie dotyka, chmury nie trąca, spalam się iskrą ognia żywego. Dobro w zgliszczach dogorywa, przytulam się do nocy, by w nowym dniu zmącić ciszę w przestrzeni. Śmierć i miłość. Jednakowe motto. Dziś zrozumiałam, że jestem nieszczęśliwa. Zachód czerwony z mokrego mahoniu w oknie błyszczy. Ścieżki przez lata wytarte. Jestem deszczem, co spada i w ziemię wsiąka. Byłam i będę. Kończy się myślenie, zaczyna się wiara. Dla mnie jeszcze wcześnie. Jolanta Szkudlarek, wewnętrzny śpiew. Dni zielone, a noc ścieli się bielą. Spoglądasz z dołu ku górze, gdzie horyzont szumi nad szczytami. Życie, sosny strzeliste, wodzą w pokusie. Jesteś jak jodła, jak świerk. Oczy stają się większe, rumieńcem zabarwiona twarz. Śpiewają wszystkie strony niepamięci, słodkim walczykiem wirują, tylko szum w szeleście piersi słychać, słowa biegną do dźwięku. Zachwyca woń przywiana wiatrem i nie wiesz, czy to ty, czy miłość cię ogarnia. Wnętrze z oknem otwarte, oślepiona dzikim, czułym tenorem, dusza w krystalicznym pryzmacie, pełna uczucia. Czytał Bogdan Dmowski z Wuppertalu. Twórczość przedstawiona w witrynie internetowej Kształty Słów, a czytana podczas spotkań w 10. rocznicę śmierci księdza Jana Jakuba Twardowskiego w Belgii. Z inicjatywy i skompletowanych materiałów od spadkobierczyni pani Aleksandry Iwanowskiej i Virtualia Art.